U deg yidles, axxam n yisaragen agraɣlan yesdari iḍ iɛeddan tameɣra n tezrigt tis snat n warraz n tsekla n Asya Ǧebbar n ungal ifazen Asya Ǧebbar s tlata n tutlayin, tamaziɣt, taɛrabt yakk d trumit. U tameɣra n tezrigt tis snat ḥeḍren-tt aṭas n yimḍebbren n tmurt, abeɛda ineɣlafen. U tazrigt useggas-a deg i ttekkin 82 n yimyura, gar-asen 37 i yettuneqbalen di temzizla n taggara. Zzyada n ttfaṣil di tewriqt-agi n Murad Atmim. Useggas wis sin, takebbanit n ANAP s lemɛawna n tneɣlafin n yidles d taywelt ssuddsent tazrigt tis snat n warraz n tsekla Asya Ǧebbar n wungal s tlata n tutlayin, tamaziɣt, taɛrabt d tefransist. Ferḥeɣ s waṭas mi d-ḥellaɣ, mi d-wwiɣ arraz-agi i irefden isem n tmarut tameqqrant, tamarut tamaḍlant, Asya Ǧebbar. D arraz ssarameɣ ad d-yefk afud i wakken ad kemmleɣ tira, i wakken ad qedceɣ i tsekla tamaziɣt, i wakken ad tennerni tsekla tamaziɣt. Tamacahut taneggarut d ungal anda ɛerḍeɣ ad d-sneṭqeɣ tamussnawt Cabḥa. Deg-s ad d-ḥkuɣ ɣef tmeddurt-is deg wungal iwumi tsemma Tamacahut taneggarut. Ad ɛerḍeɣ imeɣriyen ad qelben daxel i wakken ad ẓren d acu i d-ḥkiɣ deg-s. أنا سعيد بهذا التتويج الذي أعتقد أنه يعني يختم هذه السنة التي عرفت الكثير من الجهد. محتوى الكتاب هو الجزء الثاني من رواية هلابيل التي صدرت 2010، يعني الذي يتكلم عن ابن خفي لآدم وحواء باسم هلابيل، والذي افترضت أنه منه يعني وجدت الشعوب المهمشة. Wa yeḍra amek yella uswir n temzizla useggas-a deg wayen yerzan ungal yettmeslayen tamaziɣt. Ma yella wayen ad d-nini aseggas-agi ɣef wigi i yettekkan deg warraz-agi n tedwilt tis snat, arraz-agi ameqqran Asya Ǧebbar, tutlayt. Tutlayt axaṭer yakk widen yettekkan, tutlayt-nsen nufa-tt tutlayt tamaziɣt timserreḥt. Zemren ad tt-ɣren kra n win yesɛan akka kra n uswir akkin n tmaziɣt yezmer ad ten-iɣer. D ungalen, timsal, yeɛni yerzan timetti-agi-nneɣ. Ma yella nwala s ayen yellan aseggas iɛeddan, nezmer ad d-nini aswir yennerna cwiya, yennerna cwiṭ. Atan twalam arraz tewwi-t Linda Kudac. D arraz, yeɛni d aswir s wazal-is. Tasekla tamaziɣt i yebdan ddac ddac tettaf amkan-is di tmurt n Lezzayer, d ayen uɣur i d-iwehha imḍebber amezwaru n l'ANAP i iferḥen s uttekki imyura imaziɣen di tezrigt useggas-a. وإحنا تاني فرحانين بتشجيع اللغة الأمازيغية. هذه في الطبعة الثانية كانوا 10 كتب. كتاب الأمازيغيين كانوا مهمشين وراهم بفضل يعني الدستور الجديد اللي قرره الرئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة، كان ها بدات هاد اللغة تصيب مكانها كم في الساحة الوطنية وفي الثقافة بالخصوص. Wa ad yeqqim leqdic yecban wagi s wazal-is, imi bla ccek d ayen ara yefken afud i yimyura deg ukemmel di leqdic-nsen, wa ad ddun di lǧerra n ubrid n tsekla i tenǧer temyarut Asya Ǧebbar i igan gar yitran amkan i tsekla tazzayrit.